Na mwancho murigereri asomwe go yoyo nigo nyaraka bogikiranwa na abantu abanke na mono bana siasa bona bairari baga haria bene waka siasa chiabo na gutumye muri kito podcast pokara asomwe go yiga bwibirero byoko banya banabo bahaba bagusambwa nseme chiga chenyamakoro twemeye wadi ya Gesime County ya Nyamira nigo siasa nanene chuko musira ekiruke bugavana go cha sorogo ngoriga rwabo getutu chale mwense asaba gitutu be murunganire gotigwa magega kemagendero na boigo asikiruke ke bugavana segeka asaba agenda ko bagusegitwa kweroberia asoba choli bule bosyo bona twake sabwo chimotwa omoshimiwa nyamba tunaikaranzeta ekero kyo bugavana round yego na sasa toweka moyo tobeke kero bo tutu moyo tangana yo tobwa tikoro na kemo kure county goro patansa ekero kyarengo kyo speaker aba toira omugabana omugirango omudeputy gabana omugirango omuspeaker omugirango bona inuti boro jomore kotawa ni kwa kesabwe yo oigo nige county Nyamira yagenda ko bagako mochwa sekelinga na magendero airanire magega asibiga barayibande kurwa sorogongona nemeye bunga yabo gitutu wa masaba go ba mochiwe na bigo kubodu okora magendero oikirano ne county ito ya Nyamira ya Tiokire ne siegeta county Jones this time round abantu bamitu this time round oborai obotokoligi telekalo ko chumengo ya tumasa oborai obonkoligia oborai bagura ko na bano mo ngerusa na bande siasa bego choko mwaho koboko omoske Fred Matiang'i asobo choli bole motwe nigo chanyara ko bachigotwaro mu ngusomo nene asa matanga yiga asaba na inje kurwa sorogo ngoriga barokia okoboko igoro ya Matiang'i kobolie kirogekyo wachaki obo gengi abakusiranje baitera Matiang'i kurende asekeli kyarolekana no tanchira na mwana siasa cha tutam ngidia hekero mwakilishi wa basubati kurwa se county Nyamira musubati jerusha momanye anyara ko bakubwato kegetoro kyo mukonyo murai wense au gererwa endo kegirira aho turwanya matanga kurwa sinseme chigachia nyamakoroto nabatangia tabana abatikitubakante tintakana tintakore ntuwachaga tukarwa 100,000 ana bana balimba of His Excellency the first Deputy President of Kenya. Ripoti ile taseni kia wanje teki agatembe kwa sinseme chiga chia matongo nyamakoro tume ya ewadi ya Gesima ibunga ya gututu wa Masabe County ni ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Okara